zoo siab lom zem zoo siab lom zem los yeej vim nyiaj xwb nawb. Niam hlob, muaj ib tug tub hluas tuaj sab nraud nws xav ntsib koj. Mus coj nws los. Lub neej yuav nchuav yuav liam tub sab tub nyiag twv txiaj yuam pov, ua txhaum muag yeeb muag tshuaj rau cuab rau khi los yeej vim nyiaj xwb ntag. Nws los lawm. Nyob zoo. Nyob zoo os, caw zaum. Yog tsis txawj siv ces yuav rov ua yeeb ncuab rhuav lub neej puas tsuaj nawb. Hnov hais tias nej xaiv cov tub ntxhais hu nkauj no puas muaj tiag? Muaj tiag los mas, tiam sis peb tseem yuav xaiv vim peb muaj cov tub ntxhais hluas hu nkauj coob heev li. Xaiv yog leej twg hu tau zoo ces peb txais tus ntawd. Es yog li ntawd kuv xav tuaj hu nkauj ntawm no thiab puas yuav tau? Tau kawg los mas, koj muab koj lub npe thiab koj chaw nyob rau kuv cov ntxhais ua hauj lwm sab nraud. Lawm hnub txog caij peb mam li xa xov rau koj paub, koj mam li tuaj nrog lawv hu nkauj nawb. Li ntawd los? Yog li ua tsaug ntau nawb, kuv rov qab lawm os. Ua li os. Niam, ntshe nws tseem npaj tsis tau tiav as kuv niam. Kuv niam, yog peb mus koom lawv lub koom txoos tag lawm peb yuav mus dab tsi thiab? Peb mus koom lawv lub koom txoos tag ces peb mus kiag tom khw xwb los mas. Koj saib wb seb puas tau zoo na? Yog los mas, koj saib wb seb puas tau zoo mas. Zoo kawg li mas, kuv ob tug ntxhais yeej zoo heev kawg li os. Koj twb los los me naib txiv? Koj twb los los? Nyob zoo os kuv txiv. Nyob zoo os. Peb tseem tab tom npaj yuav mus koom lawv lub koom txoos es koj txhob tos peb na. Es kuv tus me tub Peev Xwm ne? Peev Xwm tseem tsis tau nqis los. Kuv niam, nyob zoo txiv, koj los los? Kuv los lawm os. Ntshe nej los tos kuv pob. Txhob rawm txhob rawm, kuv xav nrog nej tham qee yam tso. Txiv, muaj dab tsi cia tag kis tso pob, peb yuav mus koom lawv lub koom txoos tam sim no, tsam peb mus tsis ncav. Nej cov ntawm nej txawm tsis muaj sij hawm nyob nrog kuv tham li los? Txiv, mas nws twb lig lig lawm, peb yuav tsum tau mus. Txiv, koj tsis paub tias peb twb npaj tau tas lawm los? Leej twg yuav paub tias koj los lub caij no no? Kav liam los mas txiv, cas thaum twg los txog tsev tsuas pom sib ceg tag li xwb os. Poj niam los tsis paub txiv, me tub me nyuam los tsis paub txiv, nej cov niam tub ntawm nej na, ha? Es ua peb tseem tau mloog kev qhuab qhia los ntawm koj thiab no los? Tsis, qhov kuv hais no, vim nej muab kuv lub tsev ua ceeb tsheej nyob yam lom zem xauv npo, tab sis qhov uas lom zem xauv npo ntawd yuav ua koj lub tsev piam sij mus. Kuv txiav txim siab lawm hais tias kuv yuav muab kuv tej cuab yeej cuab tam no rau ib tug ntxhais los ua tus saib xyuas. Tsis yog koj tseem nrhiav dua niam yau thiab los? Tsis, tsuas yog rau peev xwm xwb. Txiv, koj hais dab tsi li koj na? Ua neej nyob yuav cia txoj kev phem los nkag rau peb lub neej yeej tsis tau kiag li na. Txawm li cas los kuv yeej tsis tuaj yeem kiag li. Hais dab tsi li koj na txiv? Koj tsuas nug seb kuv puas yeem tso pob. Nws ho yog leej twg? Nws yog kuv tus phooj ywg tus ntxhais na. Au, nws yog koj tus phooj ywg tus ntxhais los? Ces lawv kuj yog neeg nplua nuj ib yam li peb thiab puas yog? Lawv ua neej tsim txiaj tshab peb lawm hauv ntau, kuv twb mus pom lawv tsev neeg lawm os. Au, yog li lawv nyob qhov twg na? Lawv tsis nyob hauv nroog no, lawv nyob pem yaj sab. Au txiv, koj yuav coj neeg yaj sab los peb tus nyab tsis tau. Me ntxawm, peb kuj yog neeg nyob pem yaj sab los ib yam nkaus li thiab os. Txiv, kuv xav koj tsis txhob hais lus tsiv li ko, kuv xav qhia rau koj paub tias tam sim no kuv tsis tau xav yuav poj niam na. Me tub, kuv twb nrog lawv teem tshoob tas lawm na. Tab sis kuv tsis hloov paub lawm na. Me tub, koj yuav tsum mloog kuv lus. Yog tias koj tsis yuav poj niam raws li kuv hais ces kuv tej qub txeeg qub tes koj yeej tsis pom ib qho kiag li na. Ho yog tuaj zoo dua lauj, kuv txiv puas siab puas ntsws tag li lawm os. Kav liam me ntxawm, wb mus xwb os. Me tub Peev Xwm, koj txiv yog ib tug neeg siab tawv, koj txiv tau hais li cas lawm yuav tsum yuav li koj txiv hais thiaj yuav zoo na. Kuv niam, yog tias kuv txiv tseem yuam kuv yuav poj niam tiag, kuv yuav tawm kiag hauv lub tsev no tsis nyob ntxiv lawm ntag, vim hais tias kuv tseem yuam neeg yaj sab los ua kuv poj niam na. Koj tawm mus es koj yuav mus nyob qhov twg? Yuav mus nyob li tej tsiaj nyob tsis muaj vaj muaj tse. Me tub, Txoj kev yuav poj niam ntawd xwb yeej tsis ua rau koj raug txim mus tas lub neej. Koj yuav los zoo kuj nyob, tsis zoo muab nws nrauj kiag pov tseg. Tej nyiaj txiag txawm raug faib ib nrab rau nws los yeej tsis ua li cas, mam yuav dua tus tshiab. Koj yuav tsum mus thov txim ntawm koj txiv es ua li koj txiv hais thiaj yuav zoo nawb mog. Ua li ntawd mas kuv mam ua li koj hais kuv niam. Ua li ntawd nawb mog. Kuv txiv, kuv thov koj zam txim rau kuv. Yog koj xav kuv ua dab tsi, kuv mam li txaus siab ua tag nrho. Me tub, yuav tsum xav li ko na, niam thiab txiv thiaj tsis muaj kev nyuaj siab nawb mog. Daws tau ib txoj kev nyuaj siab lawm los pog koj txiv? Daws tau lawm thiab los mas me koj niam, tab sis tseem tshuav ntawm ib tug me ntxhais Maiv Ntxawm ne. Hais txog ntawm wb tus me ntxhais Maiv Ntxawm, koj tsis txhob txhawj kiag li. Nws yog ib tug neeg zoo nkauj heev thiab nws txawj ntaub ntawv, muaj ib hnub twg yeej yuav muaj tus tuaj nrhiav xwb. Koj puas paub hais tias ib tug ntxhais no yeej yuav tsis tau ob tug txiv kiag li na? Koj txiv, koj yuav hais dab tsi li ko? Ob tug me nyuam ntawd sib yuav zoo li txoj kev ua si xwb na. Txawm sib yuav thaum me me los yeej muaj nuj nqis ib yam nkaus. Ntshe koj tsis nco qab lawm pob, vim yog koj ua neej muaj txiag nplua nuj lawm puas yog? Puas nyob hauv tsev os txiv Txawj Pov? Koj tuaj los niam tij? Tuaj. Nkag los tsev.